Oh lheueh nyan Said Adnan ka meuninggai. Oh lheueh nyan Yahman ka meuninggai US. Na lé lôn. Betul, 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 betul. Ya, doa mantong tanyoe keu syuhada. Syuhada uroe nyoe aneuk lakèe Pajero, Teungku. Aneuk lakèe Fortune bak tanyoe. Pun peuti buka. Nyang geulakèe uroe nyoe. Lanjut nah. Nyang geulakèe buet uroe nyoe, kan? Nyoe. Bèk iri neukalon gob, Fortune. Kupeugah bak droeneuh. Iblih nyan bak mata neuh. Hana peureulèe kalon gob, Fortune, Pajero. Bah meunan nyang keuteunangan jih. Ya. Padahai aneuk lakèe nyan uroe nyoe bak tanyoe. Bak teuntra mandum hana ka ék Fortune, ka ék syuhada, ka ék peue nan di Pajero. Oh, ka Panglima peugah. Peugah ka MoU nyan, nyan surat ureueng pungo nyoe, Pang. Oi, tanyoe teuntra hana urusan ngon MoU, nyoe nyang peumaén uroe nyoe cadangan, Teungku. Ya. Peumaén asli mantong, peumaén inti mantong na uroe nyoe, mantong idong bak garéh. Nyoe nyang maén uroe nyoe cadangan. Banyak kheun Bang Wandi, meunyo hana Yantim bah lôn jeuet keu kurban, meunyo hana patéh neujak keudeh. Nyoe MoU na keu kurban KPA nyan mandum. Beuneupatéh lôn. Bismillahirrahmanirrahim. Awak kamoe mangat dua ngon Pang Samudra, tinggai upi-upi mata teuk, hana tuwah lé cen-cen. Contoh Jamaika. Nah, contoh ke Jamaika di luar. Memang kan kailom ni, ya kan? Ya. Cuman lheueh keu Pang Sumatera agak nyan kan. Ulèe komando, alhamdulillah mantong panyang umu. Ilôn hana lé kabeh. Lôn mantong na sidroe teuk komando lôn. Nyang laén ka almarhum. Ayah Kuari mantong inoe, mantong wot-wot na di Bayu. Ilôn Abu Kasim ka almarhum ka meuninggai. Oh lheueh nyan Said Adnan ka meuninggai. Oh lheueh nyan Yahman ka meuninggai US. Na lé lôn. Betul, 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 betul. Ya, doa mantong tanyoe keu syuhada. Syuhada uroe nyoe aneuk lakèe Pajero, Teungku. Aneuk lakèe Fortune bak tanyoe. Pun peuti buka. Nyang geulakèe uroe nyoe. Lanjut nah. Nyang geulakèe buet uroe nyoe, kan? Nyoe. Bèk iri neukalon gob, Fortune. Kupeugah bak droeneuh. Iblih nyan bak mata neuh. Hana peureulèe kalon gob, Fortune, Pajero. Bah meunan nyang keuteunangan jih. Ya. Padahai aneuk lakèe nyan uroe nyoe bak tanyoe. Bak teuntra mandum hana ka ék Fortune, ka ék syuhada, ka ék peue nan di Pajero. Oh, ka Panglima Muda. Oh, ka Panglima Muda. Serius that malah nyoe Panglima Muda. Bunoe ideh na Teungku Wira, empat na Pang Sumatera, empat na Teungku Basri. Kan deungoe. Bèk tapeugah karab MoU nyan, nyan surat ureueng pungo nyoe, Pang. Oi, tanyoe teuntra hana urusan ngon MoU, nyoe nyang peumaén uroe nyoe cadangan, Teungku. Ya. Peumaén asli mantong, peumaén inti mantong na uroe nyoe, mantong idong bak garéh. Nyoe nyang maén uroe nyoe cadangan. Banyak kheun Bang Wandi, meunyo hana Yantim bah lôn jeuet keu kurban, meunyo hana patéh neujak keudeh. Nyoe MoU na keu kurban KPA nyan mandum. Beuneupatéh lôn. Ka lheueh geukheun sigohlom jak cok beudé keudeh bak kamoe, geujak dua ngon Muhlim, nyan phon lé geupeugah. Kamoe han patéh mandum. Han patéh nyan, pasukan Ababil han patéh, pasukan Mujahidin han patéh, pasukan Raja Zabi han patéh. Nyan ban Siwa Agam han patéh, Burak Agam han patéh. Kon han patéh cit, tapi karena geukheun sigoe keu kamoe mandum, nyoe meunyoe hana Yantim bah lôn jeuet kurban. Nyan inan kamoe rhoi mantong. Ha, mungkin neujak sidroe nibak Wandi Muhlim. Kamoe turot ikot-ikot. Kamoe teutap meutrôn di geudong peugah acara mandum trôn keunan. Malam lom acara. Nyan meunyoe na saksi, lom nyang i rumoh gula. Nyang di Tampoi Niet. Nyang le that nyan patéh nyan. Insya Allah. Meunan cit di teumpat laén, wilayah-wilayah laén saban lagèe nyan. Lôn hana kujok beudé, lalu lôn peugah, lôn pi watèe sibuleuen keu lôn, baru kujok beudé. Hana kujok. Maka jih kamoe meusapat. Iban? Ah, lambat geutrön Ayah Kuari masa nyan, sibuleuen leubeh lé. Sibuleuen nyan kamoe kheun langsung. Ya, masa nyan kan idéh, meulah deh, peue nan kheun Bukét Jengkol deh peue nan nyan. Simpang Pu kan. Oh, inan. Inan rakyat. Weh, sibuleuen leubeh lé. Teungku almarhum Teungku Badrun dudoe geujak kheun bak kamoe. Nyang jitimbak baroesa lam rumoh ngon aneuk jitimbak lam MOU. Nyan cukup seudeh lôn. Nyan ban jitimbak pun han keunong, timbak keudua, keuteubilang kemudian baru lam rumoh lam kamar. Lôn tanggapi bacut Bang Samudra. Gèt, gèt, Teungku Hormat, silakan. Jroh, jroh, terima kasih. Nyoe seubeuna jih, ka panyang, ka panyang cit that kan, memang jroh lagèe nyan. Kan cuman meunoe lagèe buet nyoe lakèe meu'ah cit beurayeuk that. Nyoe meunurot lôn, kan jih jangan berbicara keunan deh. Karena jih mempunyai, cuba na tapeugah uroe nyoe nyang perlu tabahas inoe na kheueh cara nyang akan tatempuh untuk saboh kemerdekaan. Ka meunan? Peu kheueh melalui perdamaian uroe nyoe ataukah melalui jalur nyang tapeugah bunoe, keudua boh sagai pilihan uroe nyoe. Jadi menurut lôn kalau berbicara tentang masalah uroe nyoe berperang, maka taktik perangnya mempunyai cara tersendiri yang namun lôn rasa gohlom jeuet tabahas inoe bak TikTok tentang nyan pakon. Lôn bukan hana setuju, lôn bahkan ureueng pertama paling setuju. Kan, tapi geutanyoe harus taseumiki uroe nyoe. Arti kata jih uroe nyoe bedaan kan jih, gohlom tapeubuet uroe nyoe ka bermasalah. Maka jih harus tajaga. Inoe nyang peureulèe tabahas inoe, di antara dua belah boh pihak nyoe, peue tapiléh rot deh atau tapiléh rot noe, ka meunan nyang peureulèe tabahas dari bunoe. Tapi meunyoe ka menyangkut tentang hal masalah cara atau kerja, lôn rasa leubeh jroh kan lagèe atau rot laén. Nyan pendapat lôn, karena pakon ureueng Aceh uroe nyoe mantong geubutuh ureueng-ureueng droeneuh nyang na seumiki tentang hal nyan. Namun walau meunan-meunan pih lôn juga memilih hal yang sama lagèe droeneuh peugah, ka meunan. Tetapi di dalam umum lôn rasa tanyoe harus berbicara tentang masalah poin-poin positif. Adapun jinoe walau pih uroe nyoe hanya sekedar uroe nyoe tanyoe tameuhibur inoe bak TikTok, yang namun ada bahasa serius yang bisa ditanggapi oleh ureueng laén, ya. Di yang mengenai tentang trik kerja, teknik, program peue-peue, nyoe tidak boleh diketahui oleh musuh. Nah, dan karena apa kan, kalau berbicara tentara uroe nyoe, meunyoe beda peugah Indonesia uroe nyoe, sigoe keureupeh tu kan, ka abéh mandum. Ya, jadi jangan menganggap remeh segala sesuatu buet uroe nyoe. Jangan bèk tapeugah bahasa lumpoe nyoe. Tapeugah bahasa nyata, maksud peugah. Ya, menurut fakta dan realita uroe nyoe nyang taberbicara. Nyang taberbicara tentang bahasa lagèe droeneuh peugah bunoe nyan ka terlalu jauh. Nyan ka beutôi memang. Di dalam teknik kerja jih nyan memang ka beutôi uroe nyoe. Nyang terutama ilèe perlu pucuk pimpinan, perlu ureueng delegasi, perlu sebuah gerakan, perlu unsur masyarakat. Nyoe mandum-mandum di dalam sistem tacok saboh kemerdekaan nyoe mandum-mandum uroe nyoe peureulèe. Nah, nyang peureulèe tateupeue uroe nyoe, seubeuna jih, nyoe ureueng sibeudoh seubeuna jih cit ka na, teuma tanyoe geuh han taakui, han tatem, gohlom tapeucaya. Karena tanyoe mantong meurasa droe bahwa droe teuh lah, droe teuh lah. Salah satu contoh nyang ka sibeudoh uroe nyoe tentang delegasi di nanggroe-nanggroe luwa trok kantô PBB, nyan na kheueh lagèe contoh umpama tapeugah nyoe, Nasir Usman, itu adalah sebuah tokoh ureueng Aceh nyang ka peujuang masalah Aceh uroe nyoe. Taakui tidak taakui. Juga Bakhtiar Abdullah, juga Agus, dan le-le rakan-rakan tanyoe nyang mungkin teungoh dalam keadaan bekerja. Namun di geutanyoe uroe nyoe tidak mau membuat hubungan dengan ureueng nyan. Ya, kiban cara tapeugah pun, tapeulaku lé pun, jih macam, kan? Jadi, lôn rasa lagèe nyan. Dan mengenai tentang masalah perjuangan kemerdekaan bukan hal yang lagèe tapeugah uroe terjadi. Ya, uroe nyoe kalau berbicara terlalu jauh tentang hal nyan, nyoe geutanyoe sama dengan arti kata, kiban peugah lagèe istilah umpama tapeujeuet droe. Lagèe droeneuh peugah ban, lagèe droeneuh peugah, lôn sangat setuju cit sebenarnya. Tapi cara kerja nyang peureulèe tapeugah, yang seharusnya tidak bisa tabicarakan di dalam hal umum. Ban, nyan cara kerjanya hanya tapeugah lam umum uroe nyoe. Nyang bisa tabicara uroe nyoe, na kheueh, menurut pendapat uroe nyoe, menurut pendapat droeneuh uroe nyoe jalan toh, jalan jih kah atau jalan nyoe kah, ka meunan. Cuman yang diinginkan lé masyarakat uroe nyoe jangan ada terjadi kontak-kontak fisik di antara masyarakat sehingga mengakibatkan kurban-kurban lom, dikarenakan zaman ka maju, zaman ka modern, jadi berperanglah secara modern. Arti kata jih bukan tidak ada korban, ada. Tapi kan na cara. Ya, tapi jinoe masalah kehendak, terjadinya sesuatu itu kan kehendak geutanyoe, tapi kehendak po sehingga terjadi daripada situasi yang ka tapeujak buet. Dari situasi tersebut maka terjadi kadang-kadang korban bunoe, baik kadang-kadang teungoh masa demo atau pih na nyang peugah-peugah gerakan di liut daripada nyan, nyan memang ka teuikot keudroe. Jadi lôn rasa kan kalau, dan uroe nyoe meunyoe mengenai tentang tabaca kekuatan gob uroe nyoe tentang masalah bidang perang, Indonesia ini orang nomor yang ke-15 terbesar di dunia. Jadi jangan anggap remeh, bèk takepu. Nyoe drone rata sagoe peuduek. Gohlom baru tingkat tamat tangke ubi, ureueng nyoe ka jiteupeue. Baru keuneuk ureueng taneuk mat tangke ubi ka jiteupeue. Nyang peureulèe taneuk peugah geutanyoe Aceh beucara. Bèk sempat roh lagèe nyan. Meunyoe lagèe nyoe, nyoe lagèe nyan lah keujadian jih ureueng nyoe nyang tabahas inoe. Bah nyoe istilah jih pendapat lôn. Namun lôn juga orang yang pertama menyetujui lagèe program nyang ka na seumiki tu. Ya, namun cara uroe nyoe harus tapelajari. Teknik kerja uroe nyoe. Banyak menurut lôn. Jadi biarlah orang-orang yang berintelektual uroe nyoe nyang seumiki tentang hal nyan, di tanyoe ya dibentuk terus. Ya, kalau memang uroe nyoe tanyoe tidak memilih jalur MoU bunoe. Namun bagi na sebagian juga uroe nyoe mantong memikirkan bahwa masih ada jalan melalui MoU, bah geujak jalan droe gilèe. Ya, barang beugajak, tanyoe bentuk ju. Cuman bèklah tameurajah inoe. Ha, meunan maksud. Nan ilèe Pang Samudra. Meunan maksud.